E whakateitei ana te mana o te reo ki Waipapa Taumatarau i te waihanga mai o tētahi wāhi reo Māori tūturu ki reira. Kei te whare pukapuka te wāhi reo Māori nei, koia te tuatahi o ngā wāhi reo Māori ki tētahi whare wānanga i Aotearoa. He wāhi e whakamātautau ai te rere me te rongo i te reo. Kei a Lineni Tuitupou tēnei pūrongo. Whare pukapuka. Ko te reo Māori te kēmu, i rō whare nei, e rikarika nei ngā tauira kia aumāngia i te reo Māori. Ka pai, toru, rua, tahi. He kitenga tēnei wāhi pea kia whakapakari haere i ō rātou pukenga i roto i tērā āhuatanga. He mea pai ki a au. Inā ka kōrero koe te reo, kei konei tēnei wāhi māu. Ko tēnei whare pukapuka he wāhi wahangū, Engari ka rangona. Taku reo rangatira, taku puku pounamu tuku iho. Ko te rōreka ki te whakarongo atu ki te reo Māori. Haere mai, whakarongo mai, he wāhi pai māu, he wāhi whakatau koe, he wāhi mahana, he wāhi mō te reo, mō te ako, mō te kōrero. Ko te wāhi reo ki Waipapa Taumatarau Kia whakahaumanu te reo me te Karauna whānui i te rautaki reo Māori. Ko tōku nei whakaaro, ōku mātau katoa ki konei, inā ka kōrero, ka tipu ai, arā, ka rākau i tōna wā. Mai i ngā tauira Māori, tae atu ki ēnei nā Raukura. Hei te tau 2040, ko te whāinga nui kia eke te taumata o te reo o ngā kaimahi ki te 50 paeheneti. Me Kōrero Māori ngā wāhi katoa, kei te tika tērā, engari i tēnei wā kei te noho, he nui ngā tāngata kei te noho whakamā tonu ki te whakaharatau i te reo, nō reira me tīmata ki ēnei wāhi. Ko ngā kaupapa whakahirahira pērā ki te Wiki o te Reo Māori, Māhuru Māori, me te Māramataka Māori ka whakamahia i roto tēnei wāhi. Tino maumahara au te wā tuatahi ka tū au, ka tangi. Te, te āhuatanga, te awangawanga mō taku kōrero. Ko te reo kia tika, ko te reo kia Māori. Lineni Tuitupou, Te Karere.